Je tu ďalší diel série Ukrajinsky s Yetim. Som v kapitole písmena 1. Це мама. Toto je mama. Де дід? Kde je dietko? Starý otec. Dід. Хто там? Kto je tam? Я там. Ja som tam. Kto? Хто? Мама там, а тато. Мама є там, а отец. Кто є то? Хто це? А. А. Де я? Де сум я? Дом. Дім. Отец. Тато. Мачка. Кіт. Я. Я. Мама. Мама. Дід там. Дідо є там. Тіта. Тітка. Кто? Хто? Мед. Мед. Там. Там. Ано. Так. Є старий отець там. Дід. Дід. Там. Там. Toto je mama. A kto je toto? Це? Це. Мама? Мама. A? A. Toto je kto? Хто? Це. Prehodím to. A toto... Це. Хто? Uvidíme. Super.